Geliat perekonomian burung kicau terus menggeliat di kawasan Wukirsari, Bantul, Yogyakarta. Namun, adanya sejumlah kewajiban yang diatur dalam Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dinilai memberatkan para penangkar burung kicau. Dikenal akan sentra budidaya burung kicau, geliat perekonomian Desa Wukirsari, Imogiri, Bantul mulai meningkat. Beragam jenis burung antara lain beranjangan, lovebird, murai, kenari, hingga kacer ada di tempat ini. Tak cuma burung industri kian tumbuh dengan kerajinan sangkar burung maupun pakan burung. Guna menggairahkan sentra burung Wukirsari, sejumlah kontes pun kerap diadakan. Tak cuma sebagai wadah, kontes diadakan untuk mendongkrak harga burung pemenang lomba. Setelah kita ada event lomba ini, nanti kita juga akan mengadakan kegiatan-kegiatan rutinan setiap minggu, dan juga kemungkinan kita bisa mengangkat perekonomian masyarakat yang memang lintas yang paling bawah. Dari tahun ke tahun jumlah penangkar burung terus meningkat. Hingga akhirnya muncullah Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Nomor 20 Tahun 2018 yang mengatur tentang budidaya atau penangkaran burung. Beberapa burung yang kerap ditangkarkan masuk ke dalam golongan burung dilindungi seperti murai, kolibri, kenari, opior Jawa, gelatik Jawa, hingga peleci. Sehingga untuk memeliharanya harus mempunyai surat izin dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam Yogyakarta. Dari kebijakan pemerintah sendiri, itu saya yakin burung akan menjadi langka lagi karena masyarakat ketakutan. Jadi itu sebagai momok masyarakat yang sebagai kicau mania itu sangat ketakutan. Jadi itu akan menjadi langka lagi dan sangat mengganggu perekonomian masyarakat kecil, dari pengrajin sangkar, dari aksesoris, dari penjual pakan burung, dan juga dari produksi pakan burung yang dihasilkan dari hasil pertanian masyarakat. Seperti itu, Mas. Pemerintah juga harus imbang ya. Dalam artian imbang itu jangan hanya memikirkan burungnya saja, tetapi juga harus memikirkan para peternak. Karena juga banyak juga orang-orang masyarakat yang sudah menggantungkan hidupnya dengan mata pencaharian ternak. Berdasarkan aturan tersebut, penangkar burung yang melanggar bisa dijatuhi sanksi penjara maksimal 5 tahun dan atau denda hingga 100 juta rupiah. Para kicau mania berharap pemerintah mengkaji ulang aturan tersebut. Mereka menilai aturan tersebut berpotensi merugikan penangkar burung hingga akhirnya gulung tikar. Selamat Lestioro melaporkan untuk NET.